Ib lub tsev zoo. Tus sau Krasny Brown, tus kos duab Mark Brown. Muaj ib hnub dais mus xyuas luav, luav hais tias, Kuv xav tau ib lub tsev tshiab. Tsis, koj tsis xav tau, dais hais li. Tiag mas, kuv xav tau, luav hais li. Vaub kib yog tus pab tau kuv. Ces luav thiaj mus cuag vaub kib, dais los kuj nrog mus thiab. Tuaj los, vaub kib hais li, kuv pab tau neb dab tsi? Thov koj pab kuv, luav hais li, kuv xav tau ib lub tsev tshiab. Vaub kib hais tias, Kuv paub ib lub tsev ntxim koj yuav nyiam, kuv coj koj mus xyuas tam sim no. Zoo los mas, luav hais li, coj kuv mus xyuas saib. Vaub kib hais tias, Peb txog lawm lauj. Dais hais tias, Lub tsev no loj kawg. Nws loj dhau heev lawm, luav hais li. Koj puas muaj lwm lub tsev rau kuv xyuas ntxiv thiab, vaub kib? Vaub kib teb hais tias, Kuv paub ib lub tsev ntxim koj yuav nyiam, kuv coj koj mus xyuas tam sim no. Zoo los mas, luav hais li, coj kuv mus xyuas saib. Vaub kib hais tias, Peb txog lawm lauj. Dais hais tias, Lub tsev no me kawg. Nws me dhau heev lawm, luav hais li. Vaub kib hais tias, Kuv paub ib lub tsev ntxim koj yuav nyiam, kuv coj koj mus xyuas tam sim no. Zoo los mas, luav hais li, coj kuv mus xyuas saib. Vaub kib hais tias, Peb txog lawm lauj. Dais hais tias, Zaum no lub tsev no zoo tiag lauj. Tej zaum yuav zoo rau ib tug dais, luav hais li, tiam sis tsis zoo rau ib tug luav li kuv. Vaub kib, thov koj coj kuv mus xyuas lwm lub tsev thiab. Vaub kib teb hais tias, Kuv coj tsis tau, kuv tsis muaj lwm lub tsev rau koj xyuas ntxiv lawm. Ces dais thiaj hais tias, Luav, kuv paub ib lub tsev ntxim koj yuav nyiam tiag. Koj paub tiag ntag dais, luav nug hais li. Dais teb hais tias, Tiag mas, kuv coj koj mus xyuas tam sim no. Luav hais tias, Coj kuv mus xyuas saib dais. Vaub kib hais tias, Coj kuv mus thiab. Peb txog lawm lauj, dais hais li. Yog koj lub tsev xwb los mas luav, peb yuav tau kho rau xwb. Luav hais tias, Koj xav li cas vaub kib? Kav tsij pib ua hauj lwm lub tsev no thiaj phim koj, vaub kib hais li. Yog los mas, luav hais li, dais hais yog lawm.